Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, los yog kuv ib tsoom nkauj tsoom muam tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus thiab uas hnub no kuv tseem muaj lub sij hawm los yog muaj caij muaj nyoog rov qab los mus tham ib zaj me dab neeg dab rau peb txhua leej txhua tus tau mloog thiab. Yog li ntawd hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj me dab neeg muaj npe hais tias Paj Tuag Ua Dab, yog ib zaj dab neeg txaus rhiab txaus ntshaw hais txog peb Hmoob yav ntuj thaum ub uas cov hluas nkauj hluas nraug tsis sib tau noj yeeb noj tshuaj los yog hais tias mus dai tuag, kuj yog ib zaj dab neeg txaus rhiab txaus ntshaw tas zog li ntawd. Yog li ntawd kuv kuj xyeej sij hawm muab zaj me dab neeg no tham rau peb txhua leej txhua tus tau mloog lub caij nyoog thiab. Yog li nyob los mus muaj ib lub zos, lub zos ntawd kuj tsis loj pes tsawg thiab tshwm sim pab mas li muaj li kaum tawm lub qhov muag tsev xwb. Yog li ntawd hauv lub zos hauv muaj ib niam txiv hu ua Ntxoov Khwb no, nkawd kuj muaj ib tug me ntxhais hu ua Paj, kuj yog ib tug ntxhais loj siab zoo nkauj cev teeb tim zoo ua nyab tshaj plaws. Yog li ntawd nkawd tus ntxhais no yog ib tug ntxhais nyuam qhuav loj xwb, tab tom nto nkauj kiag zoo nkauj zoo ua nyab tshaj plaws li. Yog li ntawd Ntxoov Khwb nkawd tus ntxhais no kuj yog ib tug ntxhais nyuam qhuav loj xwb, yeej tsis tau muaj ib tug hluas nraug los ib tug Hmoob Swm qhov twg tuaj nrog txuas lus li. Yog li nyob los mus xyoo ntawd lub tsiab peb caug nyob rau xyoo ntawd, lawv kuj ho muab noj nyob rau xyoo ntawd raws li peb Hmoob kab li kev cai los yog peb Hmoob cov poj cov yawg ib txwm coj noj coj ua los mus. Yog li ntawd lawv kuj noj peb caug yuav mus dhia qaib los yog pov pob ntau tub lub nyob rau xyoo ntawd thiab. Yog li ntawd Tub Tsheej nws kuj ho nyob ntawm lub zos ntawd ib ruam kev tuaj ncig yos tham hluas nkauj los yog nrhiav poj niam yuav thiab. Yog li ntawd Tub Tsheej thiaj li ho tau tuaj txog rau hauv lub zos Hav Tais hauv. Yog li ntawd Tub Tsheej nws kuj ho tau tuaj mus pom Paj los yog tias Ntxoov Khwb nkawd tus ntxhais Paj no yog ib tug ntxhais loj siab zoo nkauj zoo ua nyab tshaj plaws li. Tub Tsheej nws kuj tau nyiam raug rau Paj lawm. Yog li ntawd Tub Tsheej nws kuj tau mus pov pob los yog hais kwv txhiaj nrog rau Paj thiab los Paj kuj ho tsis xav li cas thiab. Tub Tsheej yog ib tug neeg loj siab zoo nraug muaj caj, yog ib tug neeg dawb. Yog li ntawd Paj los nws kuj nyiam Tub Tsheej lawm thiab. Yog li ntawd nyob los mus hnub ntawd nkawd kuj ho tau hais kwv txhiaj sib hlwv los yog nkawd kuj tau sib tham ua rau nkawd kuj sib swm heev lawm. Yog li ntawd Tsheej kuj tau noog tau Paj hais tias ua li hmo ntawd yog Tsheej tuaj mus nrog Paj tham lus los yog txuas lus ua li Paj puas xav li cas thiab. Yog li ntawd Paj kuj zoo siab qhib siab lug txais tos Tub Tsheej hais tias yeej tau kawg, ua rau Tub Tsheej nws kuj zoo siab heev li. Yog li ntawd nws thiaj li tau rov qab los pw tim nws tus phauj thiab tus yawg laus nkawd tsev lawm. Yog li ntawd Tsheej nws kuj tau npaj tsuag tsuag hmo noj thiab da dej tsuag tsuag tuaj rov qab tuaj mus nrog Paj txuas lus los yog tuaj nrog Paj tham nyob rau tim Paj nkawd tsev. Yog li nyob li hmo no no ces Tsheej no nws kuj ho tau tuaj nrog Paj nyob no ces nws kuj yeej tuaj mus tham txog kev yuav yuav poj niam yuav poj yuav sev ua li ne, Paj ho puas txawm siab los mus yuav Tsheej, puas txawm siab los mus ua Tsheej tus niam tsev li niam tab cuaj vij zeej. Yog li ntawd Paj nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas yog ib tug hluas nkauj tab tom nto plaws zoo nkauj thiab nws kuj ho yog ib tug xav xav mus yuav txiv. Nyob rau txheej thaud mas tsis zoo li peb txheej niam no na, es yog hais tias yuav muaj ntaub muaj ntawv kawm li muaj chaw kawm txawj kawm ntse es yuav xa tej tub ntxhais hluas mus kawm txawj kawm ntse. Txheej thaud no ces loj ces loj tsuag tsuag xwb ces yeej yog ua teb xwb, tsis muaj kev txawj kev ntse, tsis muaj kev paub txog txhua tsav txhua yam, tsis tau muaj kev vam meej rau peb txhua txhua leej txhua tus li tsoom tub tsoom ntxhais hluas txhua leej txhua tus. Yog li ntawd Paj kuj yog tias loj tiav nkauj lawm, yeej xav yuav txiv heev, Paj thiaj tau teb rau Tsheej hais tias ntshe Tub Tsheej tsis kam yuav xwb, yog yuav los Paj yeej txaus siab hlo mus yuav mus ua ib tug niam tsev zoo tab cuaj vij zeej nyob rau hauv Tsheej lub tsev thiab. Ua rau Tsheej zoo siab heev li. Yog li ntawd nyob los mus hmo ntawd nkawd kuj sib tham tsis tau muaj pes tsawg xwb, lub caij lub nyoog los kuj lig lawm. Yog li ntawd nkawd kuj tau tso tseg li ntawd thiab. Paj kuj tau hais rau Tsheej hais tias lig lig lawm kom Tsheej rov qab los tsev, hnub tshiab muaj dab tsi nkawd mam tham dua thiab. Yog li ntawd Tsheej kuj tau rov qab los mus pw rau tim Tsheej tus yawg laus thiab phauj lawv lub tsev lawm. Nyob los mus hnub thib ob ntawd no ces Tsheej nws tau rov qab tuaj mus nrog Paj pov pob los yog hais kwv txhiaj sib hlwv dua hnub thib ob ntawd thiab. Yog li nkawd haj yam sib swm zuj zus tuaj lawm xwb, vim yog nkawd txoj kev nkauj kev nraug tsuas yog muaj loj zuj zus xwb, ces nkawd haj yam sib swm sib hais kwv txhiaj ces haj yam sib swm tuaj lawm xwb. Yog li ntawd nyob los mus hmo ntawd no ces Tsheej nws kuj ho rov qab tau npaj hmo noj tsuag tsuag tag nrho xwb, nws kuj rov qab tau mus nrog Paj tham dua thiab. Yog li nyob los mus hmo ntawd no ces nkawd kuj sib tham swm swm lawm ces Tsheej kuj hais tias, nyob li Paj ne, ua li Tsheej hais npaum no lawm ua li Paj puas kam qhib qhov rooj tso Tsheej nrog Paj pw, los yog tias ua niam txiv ua nkauj ua nraug. Yog li ntawd Paj kuj tau teb rau Tsheej hais tias, yog hais txog kev ua nkauj ua nraug los yog tias kev ua niam txiv no ces yog yuav tau mas ua, ntshai tsam Tsheej tsis hlub Paj tiag, tsam ib ntsis muab Paj ua li ntawd tag ces Tsheej ho dag Paj lub cev xwb ho tsis hlub nim no Paj tiag. Yog li ntawd Tsheej los kuj tau hais rau Paj hais tias, yog Tsheej yeej yuav yuav Paj tiag lawm, Tsheej yuav los pw los Tsheej yeej lav hais tias Tsheej yuav yuav kom tau Paj, yeej tsis pub kom Paj tu siab. Yog li ntawd poj niam txhua leej txhua tus los yog peb txog ntxhais Hmoob txhua leej txhua tus, yog peb txiv neej txhua txhua leej yog lo lus muag lawm ua rau poj niam txhua txhua leej txhua tus yuav tsum muaj lub siab muag thiab lawv yuav tsum ntseeg siab txog peb txiv neej txhua leej txhua tus. Yog li ntawd ua rau Paj siab muag vim yog Tsheej lo lus zoo ua rau Paj siab muag, Paj thiaj tau qhib qhov rooj Tsheej los nrog Paj pw ua nkauj ua nraug los ua niam txiv thiab. Tej zaum muab tham li no mas tej yuav siab zog rau peb txhua leej txhua tus los yog tsoom mloog txhua leej txhua tus tab sis zam ub txim pub thiab na. Yog li ntawd nyob los hmo ntawd nkawd kuj tau pw ua nkauj ua nraug ib hmos thiab yav yuav kaj ntug ntawd no ces Tsheej kuj ho mam tau tawm los mus tsev lawm. Mas nyob rau yav ntuj thaum ub los yog tias yav ntuj qub qab ntawd no mas peb txhua leej txhua tus los yog tias cov niam cov txiv txhua leej txhua tus kev nkauj nraug no mas yog hais tias txawm los pw hauv tsev los yog lawv tsis paub tsis pom no ces yeej tsis ua cas na. Ho yog hais tias lawv paub lawv pom lawm no los yeej tsis ua cas thiab, tab sis yog koj yuav lawv tus ntxhais tiag los yog hlub lawv tus ntxhais tiag ces lawv yeej cia koj pw li niam txiv lawm, lawv yeej tsis tau hais, lawv yeej tsis tau kom koj nim no kho lawv li cas thiab no los mas. Ces nyob los mus hmo ntawd no ces nkawd kuj ho tau pw li ntawd ces Paj lub cev Paj kuj tau swb tag nrho rau Tub Tsheej lawm. Yog li ntawd Tub Tsheej nws kuj tau rov qab los mus nrog nim no nws tus phauj thiab yawg laus nyob los mus hnub thib peb ntawd thiab. Ces nyob los mus nkawd yeej pov pob hnub thib peb ntawd thiab, sib tham los mus ces swm swm lawm ces Paj yeej hais rau Tsheej hais tias ua li Tsheej puas yuav Paj tiag. Tsheej yeej tau teb rau Paj hais tias Tsheej yeej yuav yuav Paj kom tau xwb, vim Tsheej nyiam Paj heev, ua rau Paj los yeej zoo siab tas zaj tas zog. Nyob los mus lub tsiab peb caug xyoo ntawd no ces nkawd yeej sib tham sib swm heev lawm. Ces nyob los mus hnub lawv yuav xaus qaib los yog xaus pob ntawd ces Tsheej kuj tau npaj rov qab yuav rov qab los tsev thiab yuav rov qab los hais niam hais txiv yuav npaj tuaj mus yuav Paj no, ua rau Paj zoo zoo siab. Paj kuj ntim tau ib pob mov hais rau Tsheej hais tias kom yog hais tias Tsheej hlub Paj tiag ces kom rov qab tuaj yuav Paj mus ua Tsheej sev, los yog yuav Paj mus ua Tsheej poj niam. Tsheej kuj tau teb rau Paj hais tias cia Tsheej los Tsheej mam li los hais Tsheej niam Tsheej txiv tso hais kwv hais tij yuav tuaj coj Paj mus ua Tsheej niam tsev, ua rau Paj zoo siab tshaj plaws. Yog li ntawd, nyob los mus li ntawd xwb ces xyoo ntawd no ces lub xyoo tshiab li ntawd no ces lawv kuj ho muab xaus li ntawd lawm. Ces Tsheej kuj tau rov qab los txog vaj txog tsev, Tsheej kuj los piav rau Tsheej niam thiab Tsheej txiv hais tias Tsheej mus txog tau lub zos Hav Tais tod, muaj ib tug ntxhais tod zoo nkauj heev ua rau Tsheej nyiam heev, Tsheej xav yuav coj los ua poj niam ua li Tsheej niam thiab Tsheej txiv lawv ho npaj puas txhij li cas Tsheej xav los coj. Ces Tsheej niam thiab Tsheej txiv no los kuj yog ib tug neeg, kuj yog ib lub neej kuj ho yeej tsis muaj nyiaj muaj txiaj pes tsawg thiab kuj tsis yog ib lub neej kom muaj muaj xwm teb xwm chaw mus cas thiab yeej nyob nyog xwb no ces Tsheej niam thiab Tsheej txiv kuj tau hais tias kom Tsheej ua siab ntev tso, nkawd kuj ho npaj tsis tau muaj thiab no ces kom cia lub xyoo ntawd no ces xyoo tshiab ntawd tso lawv khwv kom tau me ntsis nyiaj li tias lawv npaj kom txhij tso Tsheej mam mus coj los ua Tsheej poj niam, nkawd yeej tsis txiav tsis txwv. Yog ib tug tub lawm ces yeej yog kawg yuav poj niam xwb, tab sis nkawd npaj tsis txhij lawm cia kom nkawd npaj txhij tso Tsheej mam mus coj. Yog li ntawd Tsheej los kuj tau ua li Tsheej niam thiab Tsheej txiv hais, vim yog yus lub neej yeej txom nyem zog los yog tias yeej qab tsag zog ces yus xav yuav npaum twg los kawg tsis muaj qhov yuav coj mus yuav kom tau los tus ntxhais los ces yeej tau ua siab ntev. Yog li ntawd, Paj nws nyob tom zos los yog tias nyob lub zos Hav Tais ntawd yeej tos Tsheej ib hnub dhau hnub hmo dhau hmo, ua li cas Tsheej pheej tsis mus coj nws los ua Tsheej poj niam li. Yog li ntawd nyob los mus tau ob lub hlis tom qab xwb ua rau Paj khov kho siab tas zaj tas zog. Yog li ntawd Tsheej kuj ho rov qab xyeej sij hawm, pab niam pab txiv ua qoob ua loo tias Tsheej kuj ho xyeej sij hawm thiab Tsheej thiaj li tau tuaj mus nrog Paj rov qab sib txuas lus dua. Yog li ntawd nyob los mus hmo ntawd no ces Tsheej kuj tuaj thiab tab sis tuaj ntxov, ces tuaj txog ntua tim ntug zos ces hnub tab tom yuav hlauv qhov thiab ces tsis tau tsaus ntuj pes tsawg, ua rau Tsheej txaj txaj muag mus thiab lawv zos thiab Tsheej kuj tau nyob tim ntug zos no nyob nyob tsaus ntuj neeg noj hmo tag, Tsheej mam li mus hu hu Paj ntawm qhov tsev hais tias, Paj, Paj, koj puas tau pw os? Paj kuj tau teb rau Tsheej hais tias Paj tsis tau pw thiab. Yog li ntawd nyob los mus hmo ntawd nkawd kuj sib tham ua nkauj ua nraug. Yog li ntawd Paj kuj rov qab tau qhib qhov rooj, ua rau Tsheej rov qab tau nrog Paj pw ho ua nkauj ua nraug li ua niam txiv nyob rau hauv txaj hauv chaw thiab. Yog li ntawd Paj kuj tau hais rau Tsheej hais tias ua li Tsheej puas yuav Paj tiag, yog tsis yuav ces kom txhob dag dag Paj lub cev, ua rau Paj khov kho siab, Paj tsis xav ua neeg nyob li lawm. Yog li ntawd tub Tsheej los yog tias Tsheej nws yeej txaus siab hlo hais tias nws yeej yuav kom tau, tab sis vim yog nws niam nws txiv ho npaj tsis tau kom Paj ua lub siab ntuj ntev tso, nyob los mus xyoo ntawd tso nkawd mam li ho npaj kom tau nyiaj tau txiaj yuav tuaj coj Paj mus ua nws tus poj niam los yog ua nws poj nws sev. Yog li ntawd Paj los kuj zoo siab thiab. Yog li nyob los mus hmo ntawd nkawd kuj sib tham li ntawd xwb, ces Tsheej nws kuj ho rov qab los tsev lawm. Yog li ntawd Tsheej yeej tau hais rau Paj hais tias Tsheej los tsev Tsheej yuav los mus pab Tsheej niam Tsheej txiv, los yog npaj qav npaj num kom tau me ntsis nyiaj los yog tias npaj txiaj tso, mam li tuaj coj Paj mus ua Tsheej niam tsev. Yog li ntawd Tsheej kuj tau los mus tsev lawm, Paj kuj tau nyob tom lub zos Hav Tais. Yog li ntawd Tsheej kuj los tsev tau ib lub xuaj los yog tias tau ib lub hlis tom qab. Yog li ntawd Tsheej kuj ho yuav rov qab mus ntsib Paj, tab sis Tsheej niam Tsheej txiv hais tias liaj teb ntau ntau qav num ntau ntau ces kom Tsheej tsis txhob pais, kom Tsheej kav tsij pab Tsheej niam thiab Tsheej txiv ua liaj ua teb ua qav ua num xwb. Yog Tsheej yuav yuav poj niam Tsheej pheej mus li ub li no no ces pab tsis tau Tsheej niam Tsheej txiv, ces yuav ua rau Tsheej niam Tsheej txiv yuav npaj tsis tau nyiaj tau txiaj, yuav tsis tau poj niam rau Tsheej. Yog li ntawd Tsheej kuj xav xav kuj tsis muaj leej twg thiab Tsheej thiaj li tau mloog li Tsheej niam Tsheej txiv hais, Tsheej kuj ho tuaj mus ntsib tsis tau Paj. Yog li ntawd nyob los mus hnub dhau hnub hmo dhau hmo tau ob peb lub hlis tom qab tsis pom Tsheej mus ntsib Paj li lawm. Ces ua rau Paj nws pib nim no kho siab zuj zus, pib xav hais tias tej zaum yog Tsheej nws yeej yog muaj hluas nkauj tshiab los yog tias yeej tsis yuav Paj tiag, nws lam mus dag Paj lub cev siv xwb, ces ua rau Paj kho kho siab. Ces Paj ces mus nram tej teb ces seev yeem kwv txhiaj los yog hais tias mus ua noj ua haus los yog mus rau lub luag qoob ces tshuab rawv nplooj hais kwv txhiaj seev yeem rau txoj kev kho siab xwb. Ces ua rau tej dab tuag los yog tias tej dab tej tsov luag tej kuj ho los yuj tau los yog tias los aiv tau nws thiab. Ces ua rau Paj ib hnub daj zuj zus, ib hnub qaug zog zuj zus, ib qho mas yog qhov nws ho tu siab hais tias vim li cas Tsheej nws ho mus dag tau Paj lub cev siv tiag es nws ho tsis hlub Paj es nws ho mus dag lub cev siv xwb, ces ua rau Paj chim chim siab thiab ces thiaj li ib hnub qaug zog zuj zus, ib hnub daj zuj zus, ces ua rau Paj kho kho siab na. Paj xav npaum twg los yeej xav rau txoj kev tuag los yog tias txoj kev nim no tsis xav ua neeg lawm xwb. Yog li ntawd Paj chim chim siab li, Paj thiaj li tau xav hais tias ua li cas Tsheej yuav tuaj dag Paj lub cev xwb tsis yuav Tsheej tiag. Ces tej no los Paj yeej tsis tau qhia tham rau Paj niam Paj txiv li na. Ces nyob los mus ib lub hlis ntawd no ces Paj kho kho siab ces Paj seev yuj yees xwb ces no tej laus hais tej zaum nws seev rau lub luag qoob luag loo los yog mus nram liaj nram teb ces seev yees xwb ces tej zaum muaj tus los yuj los hais tau lawm, ces ua rau Paj thiaj kho kho siab npaum ntawd thiab no na. Ces nyob los mus rau lub hli ntawd no ces Paj kho kho siab ib hnub daj zuj zus ib hnub daj zuj zus xwb yeej tsis muaj tshiab li lawm. Ces Paj xav li cas los xav rau txoj kev tuag xwb ces Paj thiaj li tau nqa ib txoj hlua thiab tawm tuaj mus rau txoj kev uas Tub Tsheej nws yuav tuaj ntsib Paj ntawd na. Ces tuaj mus txog ntawm txoj kev ntawd no ces tuaj mus dhau ntug zos ib nyuag qho deb tsawv ces ua li cas tseem muaj ib tsob nyuag ntoo loj tsawv nyob ntawm qaum kev. Yog li ntawd ces kuj ntau ntau thiab ces Paj ces chim siab ces Paj cia li tau tuaj mus dai tuag rau ntawm txoj kev ntawd na. Ces ua li cas nyob los mus hnub ntawd no ces Paj dai rau sab pem ces ua cas lawv los nram liaj nram teb los lawv yeej tsis pom. Cov tuaj tom no mus los yeej tsis pom ib tsob nyuag ntoo loj tsawv thiab ib nyuag ceg rau sab pem lawm thiab no ces dai Paj ho mus dai rau sab pem no ces tsis muaj neeg pom li ua cas nim no Paj niam thiab Paj txiv nyob hnub ntawd ua cas nyob nyob ib hnub tsis pom Paj los, xav qhuas Paj mus liaj mus teb ua cas tsis pom Paj los li. Ua rau niam thiab txiv nyuaj nyuaj siab tas zaj tas zog, thiaj li tau mus noog Paj tej phooj tej ywg uas Paj ib txwm ua liaj ua teb nrog hais tias ua li lawv pom pom Paj, Paj puas mus pauv lawv dag lawv zog los lawv yeej hais tias tsis pom. Yog li ntawd ua rau niam thiab txiv nyuaj nyuaj siab tas zaj tas zog lawv thiaj tau tuaj mus nrhiav Paj. Ces ua li cas nyob los mus hnub ntawd no ces lawv noj tshais tag nrho xwb ces lawv tuaj mus nrhiav. Ces ua li cas lawv nyuam qhuav tuaj pib mus nrhiav xwb no ces muaj ob tug kwv tij nyob hauv muaj ob tug tub tab tom tiav hluas nraug tuaj mus nrhiav no ces tab tom ua li cas tawm taug txoj kev ntawd tuaj mus txog ntua ntawm tsob ntoo loj ces tseem xav hais tias xyov yuav pais nrad los pais pem ne, ob tug tseem sib tham li ntawd ces ib tug tseem tias cia ua li no wb mus pem no tso, yog tsis pom wb mam txiav phab nim no toj no los tod tso. Ces ua li cas nkawd nyuam qhuav mus dhau plaws pem qaum ntoo xwb ces hu, Paj dai tuag tib tug, zoo li cas pem tib tug dai viav vias pem, tib tug mas hu, txaus ntshai tsis txaus ntshai, tib tug poj niam hnav ces khaub ncaws dub ho tib daim tiaj dawb dai ces tib txoj hlab liab dai xwb ces txaus txaus ntshai na. Ces dai viav vias pem ces ua rau ob tug ntawd ces ntshai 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 qw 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 na, ces ua rau cov niam cov txiv li tias cov kwv cov tij txhua leej txhua tus tau hnov thiab lawv thiaj li tau los. Ces los txog ces hu, ua li cas Paj twb tuag, tib tug txias tag txhav tag. Paj twb tuag tau ib hnub ib hmos ces tib tug txias tag txhav tag li. Ces ua rau lawv tus twg los tus yeej ntshai heev, rau qhov Paj tuag tib tug niag txaus txaus ntshai niag neeg dai tuag xwb ces tuag ces tib tug niag nplaig hluv leg, tib tug niag hu, tsis paub hais nplaig hluv leg qhov muag tawm tas, ntshe nws ntsub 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 nti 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 ces ntshe qhov muag thiaj li tawm tas, ho nplaig los thiaj hle tag li ntawd na. Ces nyob los mus lawv kuj muab Paj lub cev coj los mus ua dab ua qhua raws li kab li kev cai los yog peb Hmoob txoj kev ib txwm ua los mus thiab los mas ces lawv kuj muab coj los mus ua kev cai Hmoob los yog tias rau ob peb txoj nyuag caw rau ces lawv kuj coj Paj lub cev rau mus zais lawm. Ces nyob los mus Tub Tsheej no ces Tub Tsheej nws yeej tsis paub dab tsi na. Tub Tsheej kuj ho nyob ib nyuag zos deb tsawv thiab ces yeej tsis paub dab tsi thiab. Yog li ntawd nyob los mus tsis pes tsawg lub hlis tom qab zog xwb ces ua cas lawv tuaj mus liaj mus teb lawm ua li cas tsaus ntuj los txog lub thaj chaw ntawd pheej tsw tsw lwj ho ua li cas pheej txias txias siab, plaub hau pheej xob xob na pheej ua ua nim no ua xab ua xus rau hauv zej hauv zos ces lawv yeej ntshai ntshai thiab na. Ces ua li cas nyob los mus tsis ntev tom qab xwb ces tau ob peb lub nyuag hlis tom qab xwb ces Tub Tsheej nws kuj tau xav hais tias ntev lawm, nws tsis tau tuaj mus ntsib nws tus hluas nkauj, yog li ntawd nws kuj xav tuaj mus ntsib nws tus hluas nkauj thiab. Yog li ntawd nyob los mus hmo ntawd no ces Tub Tsheej kuj ho tau tuaj ces nws hais tias thawj thib tuaj lawm tuaj ntxov ces thib ntawd nws tuaj lig zog tso tuaj txog kom Paj lawv noj hmo xwb ces nws tuaj nrog Paj tham kiag xwb thiaj li tsis txaj txaj muag thiab thiaj li nim no tsis muaj leej twg pom thiab no los mas. Ces ua li cas nyob los mus hmo ntawd no ces nws tuaj lig tsawv ces tuaj txog ntawd ces tuaj txog ntawm qhov Paj daim tuag ntawd ces twb tsaus ntuj zuag na. Ua li cas nws tuaj txog nrad xwb ces nws ntsia ces ua li cas ua ib tug poj niam nrhiav nrheev pem qab ntoo pem. Ces ua rau Tsheej nws twb poob siab tias ua, ua cas lig mus no tseem muaj neeg nyob pem thiab, tab sis nws yeej tsis tau xav txog hais tias yuav muaj tej xwm txheej li ntawd thiab. Ces nyob los mus ua rau nws yeej txias siab tsawv tsawv thiab plaub cas plaub pheej xob vog ces ua rau Tsheej kuj siab me zog thiab. Tab sis xav hais tias txoj kev pem yeej yog txoj moo thiab, nyaj tsis yog leej twg, nyaj yog tej Hmoob dhau kev xwb. Ces ua cas Tsheej los ze zuj zus ze zuj zus ua cas Tsheej ntsia yog Tsheej tus hluas nkauj Paj, yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj tseem nyob pem. Tsheej hu nim no Tsheej luag ntxhi hais tias ua cas koj tsis txawj tuaj li, kuv nyob no tos tos koj. Ua rau Tsheej los yeej zoo siab tshaj plaws, Tsheej thiaj li tau mus khawm nkaus Tsheej tus hluas nkauj hais tias Tsheej yeej yog nws ib yam tab sis yog muaj qab muaj num, muaj qab muaj num ntau ntau, Tsheej thiaj li tsis tau tuaj ntsib nws xwb. Yog li ntawd nkawd kuj sib tham tsis muaj pes tsawg los Paj los yeej yog nco nco Tsheej ces yeej quaj quaj tas zaj tas zog thiab. Ces nkawd kuj sib tham tsis tau pes tsawg los ntev heev ntawd no ces Tsheej kuj tau hais rau Paj hais tias kom nkawd los mus lawm tom tsev tso tsaus ntuj. Ces ua li cas Paj coj tib tug niag txawv txawv, Paj hais tias pais los pais, ua rau niag tsis tshua xav los heev. Ces ua rau nim no Tub Tsheej nws yeej tsis tau ntshai txog Paj tab sis ua rau nws plaub xob xob tas zaj tas zog plaub hau mas pheej xob xob ces ua cas nkawd tseem sib nim no tuav tes los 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 ces los yuav txog ntug zos ces Paj tseem hais tias txaj txaj muag li ces cia kom uas nim no Tub Tsheej na nws los ua ntej tso Paj plob me ntsis sab tso Paj mam li lawv qab los thiab no los mas. Ces ua rau Tsheej nws kuj xav tias tej zaum yeej tsis muaj dab tsi ces Tsheej tseem tau los mus rau nram Tsheej tus phauj lawm. Ces ua li cas Tsheej los mus txog nram Tsheej tus phauj ces tus phauj thiab tus yawg laus nkawd kuj ho tseem nyob hauv tsev thiab. Yog li ntawd Tsheej tus phauj thiab tus yawg laus kuj tau hu Tsheej tias Tsheej tuaj dab tsi no ces Tsheej kuj hu tias Tsheej tuaj saib lawv xwb no ces ua rau tus phauj tus yawg laus nkawd yeej poob siab nthav hais tias Tsheej rov qab tuaj tham hluas nkauj tab sis nkawd yeej tsis tau qhia rau Tsheej hais tias Tsheej tus hluas nkauj tuag li no. Ces ua li cas noj hmo tag ces Tsheej tseem tau hais rau Tsheej tus phauj thiab tus yawg laus hais tias Tsheej yuav mus tham Tsheej tus hluas nkauj Paj thiab no ces ua rau nkawd ntshai lauj, nkawd tias nkawd mam li qhia rau Tsheej hais tias koj tsis paub xwb, koj mus tau ntev ntev no koj tus hluas nkauj nws twb tau tuag los yog tias tau tso peb tseg lawm. Ces ua rau Tsheej mam li hais tias yog dag los tiag, Tsheej mam li poob siab nthav. Ces tus phauj thiab tus yawg laus hais tias tiag, nim no koj mus ntev ntev koj tsis txawj tuaj ua rau koj tus hluas nkauj kov kov siab nco nco koj mas mus liaj mus teb mus rau lub luag qoob luag loo mas sawv yuj yees rau txoj kev tuag xwb ces ua rau nws kov kov siab ces nws tau tuaj mus dai tuag nraum txoj kev nraum tsob ntoo loj loj nraud lawm. Ces ua rau Tsheej mam ntshai lauj, Tsheej mam li xav txog puas tas ua li cas tus nraud ces yog dab lawm lauj. Ua cas tom niam Tsheej niam no plaub hau niam xob xob ho nws los niam coj txawv txawv no ces ua no ces Tsheej paub lauj, tsam no Tsheej mam paub ces Tsheej mam ntshai ces Tsheej mam li tham tej no qhia rau Tsheej tus phauj thiab tus yawg laus ces ua li cas Tsheej nyob los hmo ntawd ces aub ces tom tsaug hnyev xwb lauj. Tom tsaug hnyev raws rau Tsheej tus phauj thiab tus yawg laus lub tsev xwb, tom tib tsaug rau pem tib tsaug rau nrad rau tom tog tsev rau tom qab tsib taug rau ub rau no li los ua rau Tsheej ces yeej pw tsis tsaug zog li, ua rau Tsheej ntshai ntshai nws. Tsheej ces ntshai tshaj plaws li. Ho Tsheej tus phauj thiab tus yawg laus los yeej ntshai kawg nkaus li. Laus neej laus tsav ntawd tsis tau pom tej xwm txheej li ntawd thiab no na. Ces lawv yeej ntshai tshaj plaws li, hmo ntawd ces aub tom ib hmos nkaus. Ces ua li rau lawv yeej tsis tau ib tug dab ntub li na, ces nyob los mus hnub tsiaj kiag xwb ces ua rau Tsheej ntshai heev lawm. Ces Tsheej yeej tsis pom qab yuav ua li cas li, yeej tsis paub hais tias tus hluas nkauj ntawd tuag li thiab no ces tus phauj thiab tus yawg laus hais tias kom Tsheej rov qab los mus tsev tso, ua li tus phauj tus yawg laus nkawd mam xa Tsheej los mus tsev tso, kom nim no los mus ntsiag to xwb tsis txhob hais dab tsi ntau nrov. Ces ua li cas nyob los mus hmo ntawd xwb no ces kuj muaj tej xwm txheej ntawd ces nyob hnub ntawd ces nkawd tseem ua tsuag tsuag tshais noj tag nrho ces ntim kiag tau ib pob nyuag mov rau Tsheej xwb ces ua cas xa kiag Tsheej los mus tsev. Xa kiag los mus ces Tsheej tus yawg laus yeej hais tias Tsheej tsis tau luag ces Tsheej tus yawg laus yeej xa kiag Tsheej los mus kom ti nkaus tsev rau na. Ces xa kiag Tsheej los mus tsev. Ces ua li cas xa kiag Tsheej los mus tsev lawm ces los txog ntua tom Tsheej niam thiab Tsheej txiv na ces lawv kuj hnyav siab txog qhov uas Tsheej tus hluas nkauj ntawd tuag thiab ces niam thiab txiv lawv yeej mob siab kawg nkaus. Ces lawv kuj ua ib thaj neeb hnyav kawg nkaus, hu kiag tus txiv neeb khov kawg nkaus tuaj ua ib thaj neeb quas kiag Tsheej, muab ib tug dev dub thiab ib tug tshis coj los mus quas Tsheej. Ces ua rau Paj nws kuj nrwb tsis tau Tsheej thiab nws kuj tsis paub hais tias Tsheej lawv nyob rau qhov twg ces nws kuj nrwb tsis tau thiab sis mas ua rau Paj nim no los mus aiv los mus nrwb tom Paj lub zos Hav Tais ntawd ces tsis paub hais na. Nyob los mus ces Paj ces yeej los mus txhua hmo li los mus nrwb nim no Tsheej tom lub zos tod ces nrwb tim Tsheej nim no tom Paj niam thiab Paj txiv, nrwb tim Tsheej tus phauj thiab tus yawg laus los yog tim nrwb ncig zej ncig zos ces aub ces yeej tom tsaug hnyev rau pem rau nrad xwb no los mas. Ces nyob nyob los mus tej thaum ces ua rau Paj yeej tseem hu tej niag siab txias zias hais tias, Tsheej, Tsheej, Koj yuav coj kuv mus ua koj poj koj sev ces los coj, kuv nyob no. Ces tej thaum tseem hu tej niag suab txias zias li no thiab no na. Ces ua rau neeg nruab zej nruab zog los yog txhua leej txhua tus, lawv yeej ntshai ntshai tas zaj tas zog. Yeej tsis pom qab ua li cas, yog mus liaj mus teb los ib yam nkaus, yog leej twg mus liaj mus teb es los txog kev ntawd los lig zog xwb ces los txog nraum tsob ntoo uas Paj Dais tuag xwb ces yeej yog pom tej tug niag zoo li cas nyob ntawm tej tib tug niag nplaig ntev li ntev hlauv leg xwb, qhov muag ces twb yuav tawm, tib tug niag ntsej muag ces phwj yaws xwb. Ces ua rau lawv txhua leej txhua tus li tias hauv lub zej hauv zos hauv ces lawv yeej ntshai ntshai tas zaj tas zog na. Ces yeej tsis kam mus liaj mus teb los lig li, ua rau lawv yeej ntshai ntshai na. Ces nyob los mus muaj ib hmo, hmo ntawd ces ua heev tshaj plaws, los mus nrhiav kiag nram nim no Tsheej tus phauj thiab tus yawg laus ces los mus nrhiav kiag ncig vaj ncig tsev los mus tshiav thiab pob ntsa ces kig kig keg keg xwb, tshiav tej tw nqeeb ces ruaj rhuaj aub ces tom tsuag hnyev rau ub rau no xwb. Ces ua rau lawv ces yeej tsis tau luag li na. Ces ua li ntawd tib pliag zoj xwb ces ncaj nraim rau tim nim no Paj niam thiab Paj txiv. Mus txog ntua tid xwb ces ua li cas Paj niam thiab Paj txiv pw kiag lawm ib nyuag chim xwb ces ua li cas phov lauj kaub tais dib dib nreeb nreeb li ntag, los mus nim no tsuas zaub npuas dib dib nrawj nrawj li, ces ua rau Paj niam thiab Paj txiv npau taws heev li. Ces ua rau nkawd yeej uv tsis tau ces nkawd thiaj li tau cem Paj hais tias ua li cas yog ib tug ntxhais xwb yuav los ua li ntawd, txaj muag rau lub zej lub zos, txaj muag rau lub ntuj daim av thiab no ces muab Paj tsawm tsawm tsho tsho li ntawd ces hmo ntawd kuj nyob ib hmos ntsiag to thiab. Ces nyob los mus hnub tshiab ntawd xwb no ces ua rau Paj niam thiab Paj txiv kuj hnyav siab txog qhov teeb meem no hais tias ua li Paj pheej los ua li no ua khaum li no ces ua rau lawv lub zos ntawd tsis tau zoo nyob. Ces lawv kuj sab laj kiag rau cov kwv cov tij hais tias yuav ua li cas. Ces cov kwv cov tij los yeej lawv tsis pom qab ua li cas, lawv ces yeej tau lub tswv yim hais tias ib ces lawv yeej kawg khiav tawm lub zos ntawd xwb, ob tuaj ces kawg muab Paj tso plig xwb. Kawg ob txoj kev no xwb, ib txoj twg ces yog tias tso plig tseem tsis nim no tau zoo nyob thiab ces kawg lawv tawm lub zos ntawd xwb. Ces ua rau lawv txhua leej txhua tus yeej hnyav siab txog qhov no ces lawv kuj npaj tsuag tsuag ces nim no kuj muab Paj tso plig kiag thiab ces ua rau Paj los yeej tsis kam mus li na, ua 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 ces Paj mam mus lawm. Ces nyob los mus muaj ib hmos Paj tseem rov qab tau los npau suav rau Paj niam thiab Paj txiv hais tias ua li cas Paj los mus nrwb Paj tus hluas nraug xwb es lub zej lub zos nim yuav ntxub Paj ua luaj, los yog tias Paj niam Paj txiv nim yuav ntxub Paj ua luaj, nim yuav cem Paj li ub li no. Ces ua rau Paj tu tu siab, Paj yeej quaj quaj na, Paj quaj quaj haum zaj npau suav haum leej niam thiab leej txiv nkawd ua npau suav mus pom. Ces ua li cas hais tias Paj hais tias Paj los nrwb Paj tus hluas nraug xwb, Paj niam Paj txiv lub zej lub zos ces cem Paj li. Ces ua rau Paj los yeej nim no tu tu siab ces tej zaum Paj mus zaum ntawd Paj yuav tsis los lawm. Ces kom nws niam thiab nws txiv saib xyuas tus kheej kom zoo thiab yog muaj dua lwm tiam Paj mam rov qab los ua nkawd tus ntxhais. Ces ua rau niam thiab txiv yeej quaj quaj tsis dheev los ces ua cas aub tom tsis qees xwb ces ua rau nkawd los yeej tu siab kawg nkaus. Yog li no zaj me dab neeg Paj dais tuag los yog tias Paj ua dab ua ntxoog, kuv muab tham xaus tseg li no xwb. Yog li ntawd kuv yuav thov zam txim pub rau kuv tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, tseem kuv tham tu siab tau qis los yog los peb ho yuav los tsis yog los peb muab tso pov tseg xwb. Nim no leej twg mloog tag los xav hais tias yog dab neeg los yog tias ntuj nrag lus xwb, es txhob muab khaws ua kev xav. Tej zaum kuv tham li no kuv tsis tau yuav tuav leej twg npe los yog tham hais txog leej twg tab sis hais txog dab neeg xwb. Thov nej txhua leej txhua tus zam lub txim pub. Yog li ntawd xav thov nej tsoom niam tsoom txiv los yog tias tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yuav los mloog lawm, thov pab nias tiv tas los yog tias nias subscribe rau kuv, kuv tso zaj tom ntej nej thiaj tau mloog los yog nej thiaj pom thiab. Li ntawd muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus thiab. Peb mam li sib coj mloog mus rau zaj tshiab los yog zaj tom ntej no thiab.